olemme valmiita lähteä. Koneen kuormaus kestää vielä hetkisen. Sen jälkeen matkaan tästä viimeistä aikataulussa. Ja Helsinkiin lennämme tänään noin 3 varttia. Perillä on samantyyppinen sää kuin täälläkin. Puolipilvistä ja lämpötila hetki sitten siellä muutama aste 5-8 astetta parhailla. Omasta koko mielestä puolesta oikein mukavaa Finnair-matkaa. Krabbestbus är här kaptenen heter Panu Mäki och som styr mig idag är Axel Meskari. Välkomna ombord på flyget till Helsingfors. Lastning tar ännu några minuter sen vi är färdiga att starta inom tidtabellen tid. Och idag riktigt 45 minuter över på skärgården. Och vädret i Helsingfors är likadant som här. Temperaturen är 8 grader. 3 PS. Ladies and gentlemen, very good afternoon from the flight deck. Your captain here. My name is Panu Mäki and co-pilot today is Akseli Meskari. Welcome aboard this Finnair service to Helsinki. We'll be ready for engine start in maybe 5 minutes after the loading has finished. And flight time today will be 45 minutes. And weather in Helsinki is about the same as here, a little bit cooler. It's 8 degrees at the moment. I hope you'll enjoy your stay on board. Thank you.